Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú zoruri Rohingyar hotá zeddúr foijjonto lob faiyí beci asé, héçe bútottú kessú hotá ónorallá di feçair. Zibá niki Mraubái Mahami sairgúa appúa asé dé, hítarar kessú hotá ainné Mog bagir uddá. Ringor mazé uggúa koum bála óigiyoi dé, yián keéngorí bála óiye, inor kessú hotá ainné, ar zibá kessé uggúa srado Clem Senson hoódde híte Mistar Mohibullah sábor foti Amerikar mazé zibá dórmor babote hotá hoitó gilde, hítar namor mazé kes kúler militeri. Zimbabweyar furan raza mori giyói dé 37 bosóror mazé, 37 bosór hókumot gorí ki goijjé dé, kiccú hotá koumolla zorurot buli ana giyé. Koriyar 200 kompani Bormar mazé ham gorér, Tom Koriyattú tóile korib 1000 lak, 1000 miliyon dholar foijjonto modot goríbo en hoór. Age yó 700 miliyon goijjé dé asé buli hoór. New Humanitarian ze hóbore habosor mazé Rohingyalla kissú hotá leikké, iín hodún bout hotá ókkol asé, ziyán zeddúrot fari eddúrot mazé din dir, incállah. Mohamed sairgúa faátiye miliyóre ziíne niki Bormare thaik gorér, ziíne Bormare dase Bormar nuksan gorér, hítarar hók loibolla buliyóre. Tarar hók loibolla Bormar nuksan gorér dé yián, Bormalla uldha ór, taralla suza ór. Toi héçe dase Mog goilla dé híyanolla buliyóre, Mogore militariye nela gola goittó nodedde talla. Foiror mas foirot foñsi zargói, fecarir mas fecarit foñsi zargói, bizinis goríya neeli goli nofarer, tijariyot goríya neeli goli nofarer, hétalla buliyóre bizinisor mazé gunari aiyédde, ene neeli goli nofarer dé yá uggúa, háiloi nofarer dé yá uggúa, tijariyotot gunari aiyér buli hoiyóre dase, háiliya Moge hóbor tuille, Mogor hóborottí háni suruniye hóbor in tuli ainné. Beci zoruri hóbor ainné dé, kiyarat mazé beci gunari ainné dé buli, gunari aiccé dé, jahannamor gin, jahannamor hotá dé hoibo, zin jaiz uddá nai, Mog nize najaiz, ede hana ki jaiz óibo. Toi tóile kiyarat mazé beci gunari aiccé enkor, aró oinno oinno masor fisari wagairar mazé beci gunari aiyér enkor. Mane zedún bizinis asé, nunot óite cúru goríyore, in bekkúnor mazé gunari bade laf nai. Dui ek mac táile kompani furi zagói taratori, girós ziba asé, iba taratori furi zagói. E halotor mazé soler enkor. Tarar gin e halot óiye dé óile, añára gin none tara ekkubare eri diyóre aizagói baiye dé. Yián añárattú ekkán báfa foredde, Allah hoódde iba, Allah añárallá asé né náki nai, añárattú gom gorí báfi saá foredde hóbor yián anonor motolob. Allah añárattú asé né nai? Allaye añáráre ador gorér né nogorér? Tará añáráre duñraiyé, tarálla hodún Abu Jahil toiyar gorí di. Allar mazé Moge mane dé haré, Abu Jahilláre, Abu Talibbáre, Ubainor Kolobore, toi héndilla tin sair zonoré hítara mane dé. Toi zaiyé dé asé ki nam hoó, dhoror modhor, godhor modhor, godhor modhor, ei cigúlo hélat diya fán goré dé, marbol maitta fán goré dé. Toi zaiyé hoó dé eçé mazé mazé tuáñra hanor uwa gorí fúnile, eçé hoibó dé ki Abu Jahilla, Abu Taleb, Ubainor Kolob hín hoibó dé. Ite en goijjíl, ite en goijjíl, ite en goijjíl, ite en goijjíl. Híte ziín ziín goijjíl, uitaráttu hádis boinne hotá ari. Mogottí, oinno oinno dórmo olattí. Toi en hoilé héinla, Abu Jahillar dase, manoiya ókkol tará nize najaiz, tará keéngorí añáráre giya goríbo. Ar Allaye dase ki nam hoó, Allar mazé añáráre ador gorér né nogorér, sugór uore soó tuáñra. Abu Jahillar dórmo zará mani táikke, hítararé dase Allar mazé duniyait nuksan, akérotot nuksan. Aiya, añáráre Moge Abu Jahillar dórmo olaye, añáráre decóttu nelaiyé, maijjé, dóijje, haitté, faitté, beggún goijjé. Lekin ehón Allar mazé taráre Abu Jahillaré diyóre beggún gorá bar. Gunari aiyér en hoór, wagaira wagaira bout dhoilla hoór. Baki Allah behétor ziyán buzé, yían Ruáingar loi óibo. Lekin añárattú Allar kudurote ziyán asé, yíanore aró mozbut gorí Allar kudurotor rosíre dóron sa. Kiyólla Allaye hoódde ki aññí Allah uba zibá age buirat hábail, nerat hábail, Allah íba ehóno asé. Toi zobanaiyó no bodole, duniyaiyó no bodole, bekkún asé, Allar kuduruti ciz zedún asé, bekkún asé. Lekin insán bodol giya. Insán bodol giya, lekin Allar kudurutoré aró mozbut gorí dóro, incállah bekkúne faidat táiba. Añáráre honó duniyaiye nuksan gorí no faribó, honókiye sim hári loiyóre añáráre nuksan gorí no faribó, honókiye mobail hári loiyóre añáráre nuksan gorí no faribó, honókiye añáráre duñrai dito sai no faribó, honókiye añáráre abbar aintó saiyóre aní no faribó, bekkún Allar hukum. Lekin añára zibáye azafor girós, zibá gozofor girós, zibá rohámotor girós, íbare añára dóri táile, incállah duniya bekkún bekar ói zaibói. Te uggúa hoódde ki, Kecen Brenir mazé, Kecen Srado, Mistar Clem Sensen hoódde uggúa, zibá niki Mistar Mohibullah sábor moti Amerika inor mazé de asé, dormor babote, bout kotún uggúa, dormor babote de asé, korib híte 15 minit foijjonto hotá hoiyé, Trump loiyóre. Trump sáb loiyóre 15 minit foijjonto hotá hoiyé de hotá hínot mazé military ye añáráre dormo goitto no der, añára solafira gorí no farir, añára azadir sáte dormo gorí no farir, añára decor mazé añárar koum ókkol duk far, añárar koume de asé hái loi no farir, añárar koume dec buli hoi nam dóri no farer, wagaira wagaira 15 minit hotá buzaiye hoile bout kessú buzaiye. Kintu ítar hotá de buza no za, buza giyé de hísabe, Mistar Clem Sensen hoódde íte elóm, doktor, íte doñr uggúa elóm ola de, étalla íte 15 minit hotá hoiyé, 15 minit hotá hoiyóre, 15 minit fán íte buzai faijjé ítar koumolla. Buzilam. Lekin 15 minit buijjé buli aijja ítattú dec eri diya zagói, noóle decót ziyól gola gorir. Ítalla kes kúille de hone, goto macór 23 tarík kiyólla kúille, lekin aiyédde, e macór de asé, 11 tarík, 12 tarík mozbut goríyore ki hoto lombor kes loiyore hítare ziyól golaibo, hoódde dóribo, hoódde yián aiyédde ki bare ne, 10-11 tarík fúnaibo. Lekin hotá óiye de, íte zeén buzái zainné, héndilla buzíyore kes kúli zainné ítara. Toi ítar hókkan íte saitó giyé de, íte kiristan óiye, kiristanor uggúa doñr de asé, fadar, kiristanor baf. Toi héndilla ekkán zagar mazé de asé, íte dormo gorí no fare de yián hoiyé, ítar koume duk far de yián hoiyé, ítar koume marfit kar de yián hoiyé, ítar koume wagaira wagaira bekkún hoi baade, akérotti zeddur hoó fare eddur hoiyóre aigiyói, lekin ítar namot zattor mazé ehón kes ekkán óiye, ehón Amerikar sorkarottú hítalla especial Amerikar Trump sorkarottú nelaiye, especial doñr doñr ofis wala, officially hóborottú nelaiye, tuáñra goró de yián golot goró, yián no goille behétor óibo, yiánor duara tuáñrattú doñr nuksan uthá foribó, héndilla téndilla de asé, Mistar Clem Sensen olla special voice. Ziba Mohibullah sábor moti hotá hoiyé. Special voice. Hotá yián loiyóre Bangladecor mazé Mohibullah sáb Bangladecottú giyé de, Bangladecor mazé yó bout hotá neillé. Íba giyé keéngorí, aiccé keéngorí, keéngorí gelo, keba duibar duibar keéngorí gelo, hotá bout neillé. Toi Bangladec de Islamik dec, Bangladec Rohingyare sahara diyé de dec, Rohingyare hábar de dec, ador gorer de dec. Toi héndilla decor mazé Allar mazé hécot fisín no fúnaibo buliyóre buzír. Kiyólla añára zeto loriyum, añára zeto loriyum, Bangladece eto biribo, añára zeto biri foribo, Bangladece de asé eto añárare thaik goribo. Toi étalla Allar mazé tarare hár musibotottú, bala musibotottú basai rakók. Tará basi tái faille ba añára basi tái fariddi. Hotá híkka hoó. Allar mazé basai rakók tarareyó, fóñti añárareyó basai rakók. Añára hár ekkán tarár hotáre, tará keén gorér, no gorér, tará koumoré bañder, fiçer, marer, tará eén gorér, eén gorér, eén hoileyó, Bormá sorkare gorédde héndilla noó de, inone añára zaga yíanor mazé aiccí de. Bormá sorkarottú baró kissú na kissú cánti faibó de, hétolla añára zaga yíanor mazé sára loibolla aiccí de. Aijja sára yían fálaiyóre zodi añára nize baade zodi arekkán hotá tani dóriyóre tulí diyóre uormikká tulí dóile, hotá wagaira wagaira hotá ókkol, fúcfuri kurul báñgi gura gura hotáttu doñr doñr hotá ókkol ói zaibói goi, doñr doñr hotá iín hoilé añár koum aró dukót fori zaibói. Añár koum ziín asé, híino eddin de asé bicí dhoóñr dhoóñr górot, dhoóñr dhoóñr bildingot, éilla wagaira wagaira kuthí kuthí thiañ loiyóre kélailde, estemal goijjé dé héndilla koum. Aziya terfalor tole táikke, sóolo gór forille sóolo uñro hoódde, étalla bóliyore aziya terfalor tole táikke dé, bout maincé nosiner. Bout maincé ót nofar, bazu hontí kinnós, mobail hontí kinnós, en hoódde. Gorib maincór gorib hotá ar, gorib decór gorib maincór gorib hotá ar, iín honó hoó nofaré. Tóile baki yó hoitó saidde ki añára tarár gura gura hotáre notaniyum. Tarár dhoóñr dhoóñr hotáre yó añára notaniyum. Ziyán hoiyé yían dóra mora zudi thíki faridde zagat zaiyóre hoi faridde óile, añárálla yían ekká gunári óiye, éilla hoi faridde óile, tará sorkaror eçe zaiyóre añárar ekká gorí ador goró, tuáñra en hoi faridde óile hoilam, ar noóile ziyán tiyán mazé fodhaci gal ziyán asé, yían ziyán tiyán maronor zoriya de asé, gal gune beng more, beng morele bengottú bac no uçé. Bóle bengottú bac kán uçé, cóñço cis goli zagói, meçiye tani fele. Étalla bac no uçé. Mani Rohingya morile bac no uçé, en hoitó saidde. Baki behtor. Zimbabweyar ziba Mugabe hoódde raza, ziba mori giyói Singapuror mazé, 95 bosór umor faiyé bóle. Híbaye koumolla ki goijjé só, Briticottú azadi loiyé dé Zimbabweyare. Ki goijjé dé? Briticottú koumolla ki goijjé? Azadi loiyé dé. To azadi loiyóre koumore korib 37 bosór hókumot goijjé. 95 bosór umoror mazé Briticottú dóradóri, fodóradóri, maramari, dóradóri goríyore azad loi koumore 95 bosór umoror mazé 37 bosór hókumot goijjé. Añár koumor bútottú uggúa añálla endilla manúic no uçédde né? Lilla billa azad goríbolla bóliyore, hotá hoibolla bóliyore, de asé ki nam hoó, ziín bála manúic accíl 1950ot háitor mazé ziín bála manúic accíl, híine ziín borabor e sular mazé zetará niki azad gorí félai faijjé, ítara beci kessú faida far ehón. Tó Bangladec 71or mazé azad ói giyói, ebbe akérottú azad óilo diya. Singapur fañsar háitor mazé azad óiye, 1980r mazé ne ar 78r mazé aiyóre Zimbabwe azad óiye, endilla endilla azad goijjé dé, híine ebbe akérottú akérottú azad ór diya. Tóile añárattú Zafor bái tará, Allaye rahámot gorók, Zafor sáb, óilla wagaira wagaira aró bout dhoilla sáb asé dé, iíne borabor thaimor uore gúri tullila. Lekin bála manúic bec ónor zoriya añára no fari dé. Mani bála manúic mani aks eri hotá uldha ari. Bura manúic bec ónor zoriya añár ziín koum asé iíne kontrol gorí no fare. Endilla ekkán buzá zar. Kiyólla híyan tuya 50ot, 60ot, 70ot, 80t, iínor bútore dec ziín lidar uiththíl, iín bicí gom uiththíl, iíne sóya hókumot gorédde. Bangladecót hoóidde fañsar háitor mazé, Singapur héndilla héndilla 50ot, 60ot, 70or mazé iín dec bicí azad óiye, decór bútottu dec azad óiye. Hé, só, Pakistan, India, Tindia, iín azad óiye, decór bútottu dec ókkol azad óiye diya. E lidar híin bicí gom accíl. Híin ó berai surai duri hé sulat zodi añár gán azad gorí faittó buli óre, aijja añí ó bout uore foóñsitam boi. Lekin añár koume forai no fare, borai no fare. Uggúa 95 bosór umor ó faiyé, 37 bosór hókumot goijjé en hoódde. Uggúa part. Toi héndilla uggúa manúic duniyaittú furai giyói, toi tará de asé beca beci decólla ham goijjé de, yíanolla tará beci decóre azad goijjé, ham goijjé, decóre faida gorí diyé, toi de asé beci, íballa buli óre dua dua gorér. Toi bakir hotá eddúr incáallah, mikká zaiyóre hoiyum deri, Allah zodi basai raké. Assalamu alaikum wa rahmatullah.